Good evening akuluakulu nkhani mutabwera nawo pano ndiyododometsa pang'ono kumwanza uku kunalitu mfumu inatu kuteko m'mudzi mwake mwachitika maliro akuti ine sindufuna zonena kuti maliro anuwo ndionena maliro a gogo wa zaka 104 yo mwayike m'mudzi mwanga mukafune kowayika musakayike manda a m'mudzi mwanga kukhala ngati kuti mandawo ndi ake ndetu mpaka anati anthu kupeze kuti basi kusemphana zochitika kumene kucha kungogwiritsa ntchito force kumati zikukhalanso motani kwenekwene. Anyways tifotokoze bwinobwino kunena kuti ku Mwanza kumeneko kwati Kanduku kumeneku kunalitu mfumu ina yomwe dzina lake ndi Robinson ndipo m'mudzi mwake mwapezeka zoti mwachitika maliro gogo wina wa zaka 104 watisiya kumeneko. Ndetu anthu aliyayi tikufuna tikatani tikakumbe manda tiyiketu gogoyu ause mu mtendere wosatha basitu mfumu ija mfumu Robinson iyayi mjeni m'mudzi mwanga muno maliro amenewo mukafunatu kokayika kaya ndi zoti kaya mukakwirira kaya ndi kuti kaya mukaponya pansi pa nyanja kaya muta kuwotcha ngati amapangira mwenye muja komano zene mukwenewo zonzonotino maliro amenewo simukuyika chani m'mudzi mwanga. Afumu bwanji ife nda m'mudzi muno gogoyi ndi wa m'mudzi muno 104 zaka izo ali m'mudzi muno mwinasewe mfumu usanabadwe ta imene ankapezeka zonati gogo amene abadwe iwo zikanena zonati gogo amene sakuyikidwa m'mudzi mwanga manda ake nde mukaonatu koma sakakumba ku manda anga iyayi zikukhala motani kodi fanzi nakwiya ukunamatu kwambiri iweyo ngati wamphamvu ndeto ubwera uzatilesa fanzi kunyamula makaso pene paja koma ndeti nali tulete zakumadzulo komweko cha ma half 3 ukafika nde kuti umene ku JI manda tikumba apa manda momwemo mmene mfumu imanena kuti asakumbidwemo anthu tukakalikakali makaso pamene paja dikiti kumba kuti zani gogo janarani ayikidwe ndithu manda mwaulemu. Kumadabwa zoti ka drama kachitika akazukhala motani ndekunapezeka zoti afunsa chanino tsopano kunena kuti kwati Kandukweti mfumuyo ndi Robinson komano ndizonena kuti mudziwo uli pansi pati Kanduku mfumu yayikulu Kanduku ndi anamuyimbira foni inu ati zonena kuti mjeni mudera lanu mwachitika maliro ndi muchitika drama iyi muzidziwa zimenezo iyayi inetu ndizonena kuti sindidziwa zina zizonse zoti kapena kwachitika maliro agule zimenezene sindidziwa chilichonse nde ndudabwaso mukamandiuza kuti kaya mukhala zodani ine singathofotokozapo zina zilichonse ayitu nkhani zake komayenda chani motero kumfunsano tsopano mfumu Robinson inu bwanji cholinga chanu ndi chani agogowa kapena mwina mwake munali nawo zina zake zimene inu basi mmangu wakhumba mmangu wasaka mwina mwake kapena ayi ine sindiyankhulapo kanthu osandifunsanso zimenezozo iyayi sindiyankhulapo kanthu nkhani zake tokomani na zotero ndi apapa I think ndi cham'ma 26 obviously nthawi imene ndikurekoda apapa mwina ndekuti maliro akhoza kukhala kuti mwina mwake amalize kumba mandawo ndikuyika koma ndekuti zachangu zidzamalingananso ndi nthawi eti sizimakhala bwino mpaka nthazita ukayika ndi mdima zosakhala bwino kuti mfumu tikukaniza kuti chani maliro asayikidwe ndithu m'mudzi mwake komano omwalirayo ndoti basi akamanena kuti ine kwathu ndimachokera kutino m'mudzi momwemo osati kuti ndimachokera kwina koma m'mudzi momwemo nde mmenetu amachokera ndithudi. Ayi zakhala motero funso ndilonena kuti ati uyu amakaniza chifukwa chani ndi chifukwa chonena kuti nzoti kumeneko I think kuli mitundu ingapo komano mitundu imene kukhala ngati kuti mwina mwake njochulukirapo anthu ngochulukirapo ndekuti ndangoni komanso ndekuti achewa nawo zikuona kuti pasikhala pane kusamvana pakati pa mitundu imeneyi akuti maliro agule asayikidwe chani m'manda amenewo kaya ngoni chani zosakhala bwino nkhani zakezo kumaziva basitu za mitundu ndithudi. Choyambabe kumangofunsa kunena kuti mfumu imeneyi mukuti inalowa bwanji po mfumu umeneyo kodi ndi mafumu onena kuti anachita nde kuti kubadwa amagazi aja kapena mwina mwake ndi mfumu zonena kuti zochita kuvoteredwa zomwezi fatu nde kuti m'matawuni mutu tumata kuvotera tufumu tumata kukhala kumbuyo kwa mfumu ndithudi basi ukatani kukavota chilayini ndithu ine ndikuvotera voti yanga ujeniyo kodi kapena ndizovotazo kapena ndizochita nde kuti kuchoka kwa magazi koma ufumu utakhala zoona kuti ndochoka kwa magazeti mfumu kungokhala zoona kuti kupanga zofoyira siyofunikiraso chikhale mfumu ikuyenera ichotsedwe ndithu
mfumu imayenera izikhala yaluntha chifukwa chani? Ndiwe mtsogoleri wenera utsogolere ndipono ndiwe mtsogoleri wa wina aliyense, wang'ono wamkulu, kaya ndi mzimayi mzibambo mnyamata msungwana, achamba oledzera, kaya mwina make uyoyo ndi zoti ndi wamisala, kaya ndachani, awo kaya ndi akatolika, awo ndi achisilamu, awo ndi achana amapenta, awo ndi asisepi, iweyo ndi mfumu wa wina aliyense, ngone mchewa. Ngati iweyo zapezeka zonena kuti tu anthu ali m'mudzi mwako amenewowo ndi anthu ako, sukuyeneranso ukhale ndi mtunduwo zingodziwa kuti mumtima mwako kuti ine ndi wa mtundu wotere, koma ukudziwa pansi pa mtima kuti ineyo ndikakhala ndikuyeneranso ndi kuti kumalingalira kuti mtundu una uliwonse wa munthu omwe uli panopa ali ngati abale anga, zimenera kukhala zonse. Mfumu uyu Robinson uyu iweyo pansana pako ase iweyo ukuyenera ndithu uchotsedwe ufumu and fans ya mudzi ngati mmasekerera zopusa ngati izizi ndi zija maloledwa zija, ameneyo ndofunika kumbala mmodzi and kaya magaya akuboma asilu zomwe maziyendesa bwanji za maufumu zitakhala kumaona Ben Pira kumapita kumakati zikuti kudzodza mfumu tikukhazikitsa chani anthu ngati amene wawo afire them ndi amene mukuyenera muzachotsa tikepo anthu amene angathe kutithandiza. Umenewu ndi utsogoleri okanika ende chomwe timachita kuno ku Malawi, utsogoleri okakanika timatani timachotsa nkuikapo wina chimodzimodzinso apa utsogoleri umenewu ngoyenera kuti uchotsedwe. Sungamanene kuti manda ngako iweyo mandawo ali mudzina lako mesa manda ngamudzi oti kamatchula zoonera kuti mmudzi mwa afumu ujeniru sizotende kuti iweyo mudzi womakhala kuti ndi wako kuti kapena khoma ina iliyonse nyumba ina iliyonse ndi yako. Ukanene zonena kuti manda ndako, manda is a community thing. Mandatu ndi chinthu cha community chonera kuti timayenera tizigawana. Pasakhale wina wake kukhala pasi nkumanena kuti ine manda anga chani iwe manda akamba akhala munthu, mandatu amakhala amudzi. Kumene kuja kumapita anthu osiyanasiyana ngati ali ako ndi osamakangozikako wekha iweyo bwanji. Kapena udamba wazikako iweyo wamwalira nkukazika umene kutuzika ndiro kuti mandanga. Kapena mwina kumene kokonso ndi kuti umatambako nkumapita umakafukulako zina zake. Nangati nganene chani. Ndi gulu lomakatenga zizimba kumanda linjifaka kwena kuti manda nganga mwina amapita umakatengako zina zake kumeneko. Mafumu ngofoyira ngati amene wawa anthu awo anangoonanso kuwapatsa ulemu mwafunika kuwagaza makofi mafumu ngati amene wagaza kaye kenako ndi wachotsapo. Koma kuwasekerera chonchi ndi kuti azingopitiriza khedo lonunkha ngati limene, otherwise this is wrong. Tikamakamba izizi timakamba malinga ndi kunena kuti kunoku ku Malawi we follow the African culture imene timanena kuti tikuyenera tizilemekeza anthu akufa. Munthu wakufa timamutchula kuti mfumu, ulemu wonse timawapatsa chifukwa chani? Ndi chikhalidwe chake chimenecho. Kwatumiza ndithudi pamene akupita kaya apita akajoyina ma ancestors, kaya apita kaya ndi kumwamba, kaya apita ena amakhulupiriro zonoti iwo amathera pansi pompano mwa njira ina iliyonseyo kaya zikukhala motani komano anthu amene aja timayenera titsazikane nawo ndithu mwaulemu. Kulikonse kumene apitako ife tiyenera titsazikane nawo mwaulemu. Usati no basi no kumapezeko zoti mukuzunguza. And now look at this woman 104 years si chinthu chamasewerato chimenecho muzaka zinozi kuti munthu akafike zaka 80 amene akumakhala zonoti walimba pamene tikukhala na anthu ena akafika 104 years moyo umenewo ndi umene timayenera tiusangalalire tiupatse ulemu ndi kumapeto kwake nkumakapezeka zonoti tikapanga chonchi kuwapatsa chitonzo chonchi. Mfumu imene iyi magayeta I don't know mukamaliza kuyika maliro tayigwirani muyipase kaye mabwande bobo kuimenya ndithu makofi kugaza basi kuti mwina maka athe kumapangako zinthu zolongosoka. Otherwise this is not on it. Izizi sizoyenerera pamapeto penipeni what we want to say is that kaya pakhala ma difference otani kaya onda ngone onda achewa onda lomwe ndachani zinthu ziru timasanduka anthu a mitundu pamene tayamba kutchula mitunduyo koma tikakhala nkumaonana kumangokhala kuti uyo mmene amaonekera ndi mmenenso ine ndimaonekera, uyo amaoneka wakuda ine wakuda, ayi amayankhula chichewa inenso chichewa, tonse timakhala tikupanga zinthu zimodzi mpweya omwe timapuma ndi umodzi. Ndekodi timasankhana chifukwa chani? Zinthu zopanda ntchito zimene zimatigawa anthu awo kuti mukaone akakhala mmaneighbors awo zoti uyo ni mchewa kapena ndicha amakhala amapemphana mchewe komano kumapeto kwenikweni pakachitika zinthu ngati zizi ayi ine ndinchije ngoni chani eti saloli awo apange zimenezo ndi zolakwika. What we want to say is tisasankhane Amalawi tikapanga choncho nje kuti zidzamati nkhondo yapa chiweniweni zimayamba motere. I think finally titene kunena tino mzimu wa malemu gogo ameneyo wa zaka 104 moyo wautali kwambiri mzimu wawo ukausemo mtendere osatha pamene wavutitsidwa ndi mfumu ya uchitsiru ngati imene. I think guys muyipase makofi osayilekerera otherwise this is wrong.
kuti aphunzirepo asazapangenso zimenezi akuti